إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, мархи бутт, вай ма хаъара, беза бутт бу хӀара, беркате бутт бу хӀара. Ва мархи бутт чохь а къаьстина билгалйина ю тӀаьххьарле 10 буьйса, тӀаьххьарле 10 де. Кхин алсам хӀонс яккхалуш, кхин доӀанна жоьпаш далар, ахь дина хир долуш Ӏибадаташ, са алсам йолуш деза денаш ду. Цундела уьш деза долу дела, шайн хьокъехь шен цӀе теллина, и Лайлатул-Къадр буьйса ю оцу буьйсанна. И хьахош Дала дин цхьа сурат доссийна. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Вай шуна Къадр аьлла дин цхьа сурат доссийна АллахӀ Дала. И Лайлатул-Къадр, иза еза хилар, иза сийлахь буьйса хилар билгалдоккху цо, вай бусалба вежарий. Лайлатул-Къадр хӀунда аьлча, ал-Къадр цхьа хӀума ларар ду, цхьа хӀума охьадиллар ду, цхьана хӀуманна барам хӀоттийна, и барам охьабиллар ду иза. Лайлатул-Къадр дера аьлла, дин цхьана шаранна АллахӀ Дала хӀора лайна а, цу цхьана шарахь цуьнан хила долуш долу рицкъ, цуьнан тӀеӀиттур долу хӀуманаш, цуьнан дерриге цхьа хьал, цхьана шарна хьал охьадуьллуш долу дела. Вай шуна тӀаккха мел коьрта, мел чӀогӀа ларъе езаш ю и буьйса тӀаккха. Оцу буьйсанна, оцу АллахӀ Деле ахь дехча: «Я АллахӀ, суна беркат де ахь. Я АллахӀ Дела, ахь суна бох нисбе ахь. Суна хьанал рицкъ ло ахь. Суна аьтто бе ахь», – бохуш, ахьа доӀанаш деш хилча: «Я АллахӀ, оцу цхьана ши тӀейогӀучу шер чохь хьайна Ӏибадатангахь хьо сов ваккхахь, Ӏилмангахь хьо сов ваккхахь». Иштта ахьа могушалла йоьхуш, ахь дина хила долуш долу доӀанаш, цунах доккха бахьана хӀоьттина, боккха аьтто хила тарло хьан, Далла хьан хьал хийцадала тарлуш ду. Цундела цхьана шаранна хӀора лайна дин цхьа бох охьабуьллуш еза буьйса ю иза, оцу буьйсанна вижина Ӏаш верг, и буьйса лара а ца еш, Деле доӀанаш а ца деш, шен матов Ӏаш волчо а шен дегӀан бен бехк ма биллийла. Дала елла-кх вайна и буьйса. ХӀокху умматан АллахӀ Дала бина дика бох бу и мархи бутт. Оцу мархи бутт чохь и 10 буьйса кхин сов яьккхина вайна Дала. Оцу чохь юха и Лайлатул-Къадр буьйса, оцунца а кхин а доккха дозалла ди вайна, бусалба вежарий. «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Баккъалла а боху сийлахьчу АллахӀ Дала ша и Къуръан доссийна, Къадр буьйсанна доссийна ша. Оцу Лайлатул-Къадр, хӀинца вай юьйцучу оцу буьйсанна доссийна ша и беркате долуш долу, и сийлахь долуш долу Къуръан. Оцу мархи баттахь доссийна ша иза. И охьадоссадар оцу буьйсанна доссийна аьлча, цигахь лууш дерг а, оцу буьйсанна охьадоссо дӀадолийна иза бохург ду иза. Ткъа кӀез-кӀезга Жабраил-малико юха 23 шар чохь а вайн элчанна иштта кӀез-кӀезга тӀекхачийна хилар. وليلة القدر في العشر الأواخر في رمضان. ТӀаккха и Лайлатул-Къадр буьйса тӀаьххьарлечу 10 буьйсанна чохь ю иза. Ӏеламчу нехан цхьацца аларш хилла, и буьйса муьлхачу буьйсанна ю аьлла билгалъярехь. Дукхах болу Ӏеламчу наха 27-гӀа буьйса ю аьлла иза. Делахь а 21-гӀа ю аьллаш бу, кхидерг аьллаш бу, дуккха а даьхкина хьадисаш ду цигахь. Цундела Ӏеламчу наха хӀун боху, иза хӀора шара хийцалуш хила тарло иза. ХӀора шара 21-гӀа буьйсанна хила там бу иза. Юха шара 27-гӀачу буьйсанна хила там бу иза. Цундела 10 буьйсанна юкъахь хийцалуш хир ю иза, хӀунда аьлча даьхкина дуккха хьадисаш долу дела аьлла, иштта юкъ гулъеш аьлла Ӏеламчу наха. И хӀунда хьулйина Дала, и хӀунда хьулйина Дала и буьйса аьлча, вайх баккъала и буьйса лоьхуш, доггах къахьоьгуш верг билгалваккхархьама. Доггах къахьоьгуш волчо хӀун дийр ду тӀаккха? Иттех буьйса ларйийр ю-кх цо. Итт а буьйса ларйийр ю-кх цо. Оцуьнца АллахӀана, тӀаккха вай доггах лелаш хилар билгалдоккху вай, шолгӀа Ӏамал-Ӏибадат тӀекхето. Цхьана буьйсанна динчу Ӏибадател дукха хир ма ду Ӏибадат, и лоьхуш, итт а буьйсанна къахьегча. «إنا أنزلناه في ليلة القدر» аьлчи, оцуьнца вайна гучудолу и Къуръан Лайлатул-Къадр буьйсанна доссийна аьлчи, и Къуръан Далла гергахь мел деза ду, оцуьнца вайна гучудолу и буьйса еза хилар. И Къуръан деза хилар, ай бусалба вежарий. Цундела мархи бутт, и хӀун бутт бохьана аьлчи, баккхий имамаш хӀун деш хилла мархи баттахь, шайн дарсаш кхидерг Ӏадда а дуьтий, Къуръан доьшуш хилла-кх цара. ТӀаьхьа къахьоьгуш хилла цара. Цундела царна тӀехьа дакъа деза вай бусалба вежарий, мелла а мархи баттахь Къуръан Ӏамадар шен деза ца хуучо, хуучо а мелла а цу тӀехь бохбар. ХӀунда аьлча и Лайлатул-Къадр буьйса, и беркате буьйса ю иза. И беркате буьйса хилар кхечу меттигехь Къуръан чохь боху: «إنا أنزلناه في ليلة مباركة», боху хьайна АллахӀ Дала. И Къуръан ша доссийна хьуна, беркате йолчу буьйсанна доссийна ша иза аьлла. Догахь кхечу аят, хӀокху аятангахьа, и Къадр буьйсанна доьссина хиъна вайна иза, кхечу меттигахь, кхечу аятангахьа, АллахӀ Дала боху, и Къуръан ша доссийна, беркате йолчу буьйсанна доссийна ша иза. Цундела даккхий беркаташ хьийзаш ду, Лайлатул-Къадр буьйсанна гонахьа, хӀай бусалба вежарий. ТӀаккха боху Дала: «وما أدراك ما ليلة القدر», боху шен элчанега, и Лайлатул-Къадр буьйса еза хилар, цуьнан боху айбуш АллахӀ Дала боху, и хӀун буьйса ю хаьий хьуна? И хӀун буьйса ю хаьий хьуна? И муха буьйса ю хаьий хьуна, шен пайхамар боху АллахӀ Дала шен пайхамарега. ТӀаккха АллахӀ Дала жоп ло тӀаккха: «ليلة القدر», и Къадр буьйса, «خير من ألف شهر», и Лайлатул-Къадр буьйса йоцуш, дисина долуш долу 1000 баттахь ахь динчу Ӏибадател а гӀолехь ду хьуна оцу буьйсанна ахь дина хила долуш долу Ӏибадат. Вай лехьа балхи тӀаккха. АллахӀ Дала боху иза. 1000 баттахь шена чохь Лайлатул-Къадр буьйсанаш дӀа а йогӀуш, 1000 баттахь ахь Ӏибадат дичи, цул а деза ду хьуна оцу буьйсанна ахь АллахӀна хьалха дина хила долуш долу Ӏибадат. 40 шаренга долу адам уггар дика даьлча тахана. 60 шаренги, 65 шаренги, 70 шаренги даьлча хӀаллакьхуьлу, дӀа ма довлу вай тахана. Кхин могушалла тоьуш яц вай. 40 шаренга ваьлла дика вехи иза-м, олу вай, и 40 шаренги ваьлла велла стаг. 40 шарел сов Ӏибадат ду иза, эца 1000 баттахь хьуна хуьлуш хила долуш долу Ӏибадат. ХӀора шар, и 10 буьйса ахь ларъеш, хӀора шар ахь къахьегчи, хьайн дахарехь ахьа 50-за ахь и буьйса ларъечи, тӀаккха мел Ӏибадат тӀекхета хьажахь хьайна, мел дукха ваьхна санна, цхьана замангахь 1100 шарашкахь баха ма баьхийна, дуккха бӀе шарашкахь. Цара яьккхинчул а ял йоккхуьйту хьоьга Дала шен комаьршаллица, хьан хан кӀезиг йоллушехь, и буьйса елла хьуна. Цундела, бусалба вежарий, еза буьйса ю иза, сийлахь буьйса ю иза, 1000 баттахь динчу Ӏибадател а дукха ял хуьлуш ду хьуна, оцу буьйсанна ахь дина хила долуш долу Ӏибадат. «وثواب الأعمال فيها أفضل من 1000 شهر ليس فيها ليلة القدر», ма-аллара, кхечу буьйсанаш и Лайлатул-Къадр буьйса юкъара дӀа а йоккхуш, 1000 баттахь динчу Ӏибадател а, эцу хьуна хуьлуш йолу ял а дукха ю, эцу буьйсанна ахь дина хила долуш долу Ӏибадате ял. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мила валахь, и Къадр буьйса денйинарг мила валахь, эцу буьйсанна хьала а гӀеттина, мел дахь Ӏибадаташ а дина, мел дахь Къуръан а хьехийна, мел вахь сужуде а вахана, Далла хьалха велха а вилхина, Деле доӀанаш динарг мила валахь, денйи цо эцна царна иза. Ерриге а буьйса ден ца яхь, мел даьхна цхьа да, мел хӀоьттина, дӀахӀоьттина Далла хьалха, и буьйса ларъярца иза юкъа вогӀур ву иза. И буьйса цо ларйичи, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала цуьнан къиношна гечдийр ду. Бакъ боху бац тӀаккха, бусалба вежарий. Вай муха Ӏийр ду тӀаккха эцу буьйсанна дийша? Цундела ша волволчохь маьждиге вахар деза ду иӀтикафана, амма тӀаьхьа эр ду вай. Делахь а ша маьждиге ца гӀахь, шен чохь а, шенна а валий хаза, шена Ӏибадат деш Ӏийна а, и буьйса Ӏибадатах яс яхийта мегар долуш дац. «تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر». Эцу буьйсанна малайкаш, дерриге малайкаш охьадуьссу латта тӀе. Жабраил-малик тӀехь охьадуссуш буьйса иза, бусалба вежарий. Вай лешаца балхий. Жабраил-малик тӀехь охьадуссуш буьйса иза. ХӀо латта букъ тӀе охьадуссу иза. И малайкаш охьадуьссу эцу буьйсанна. Охьа а дуьссий а, оцу адамаша деш хила долуш долу Ӏибадаташка хьоьжуш, оцу лайшна доӀанаш деш, охьадуьссий малайкаша, Делера массо а дика болх бохьуш охьадуьссуш. من كل أمر аьлчи, من كل أمر قضى الله في تلك السنة аьлла Ӏеламчу наха, оцу цхьана шар чохь, юха и мархи бутт тӀе баллалц, и буьйса тӀе яллалца, цхьана шар чохь хин болуш болу берриге болх а, Дала царна лерина хила болуш болу болх бохьуш охьабуьссуш аьлла. Рицкъа далахь, кхидерг далахь, массо а хӀума. سلام هي حتى مطلع الفجر, бах тӀаккха АллахӀ Дала. أي ليلة القدر, Лайлатул-Къадр буьйса سالمة, маьрша хир ю хьуна иза, من كل شر, массо а вочу хӀуманах маьрша ю иза. Массо а вочу хӀуманах маьрша ю иза, فلا شر فيها, оцу буьйсанна чохь цхьа а вон хӀума доцуш, муххале а, оцу буьйсанна чохь Делан къинхетам охьабуссуш, Делан беркаташ охьадуьссуш, Дала шега дина хила долуш долу доӀанаш къобалдеш, шен лайш Ӏамал-Ӏибадаташ къобалъеш, шен чохь дерриге беркаташ долуш буьйса ю иза. Цхьаболу Ӏеламчу наха боху, и буьйса къаьсттина аша елашна бохург ду иза аьлла цара, шен чохь цхьа а дов доцуш, шен чохь цхьа а къовсам боцуш, шен чохь цхьа а совнаха хӀума доцуш, АллахӀан муьтӀахь хилар доцург дика елашна и буьйса, мелла цӀена елашна и буьйса бохург ду аьлла. Малайкаша оцу буьйсанна охьадиссарийн пайданашех цхьа пайда хӀун бу аьлча, уьш латта тӀе охьадуьссу, охьадиссинчу хенахь царна го хьуна лайшкара цхьацца тамашийна шайн стигланашкахь ца гуш хила долуш долу Ӏибадаташ го царна. Царна уггар уьш чӀогӀа царна уьш тӀегуллуш хила долуш долу Ӏибадат муьлхарг ду бах тӀаккха. Иза дер ду боху, тоба а дина, я АллахӀ, гечдехьа суна бохуш, Деле доьхуш воьлхуш хила волуш волчунна, цуьнан гонахьа чӀогӀа гулло бах уьш. Цара олу бах, малайкаш вовшах маьхьарий тухуш, Ӏа дуьллушний, вай деш хила долуш долу тесбахь шелла а, вай дечу Ӏибадателла а, дукха дезаш хила долуш долу аьзнаш, узамаш дохкахь догӀуш, схьадуьйло кхе бохуш, и Деле доьхуш, Деле шен гечдар доьхуш воьлхуш хила волуш волчун аьзне тӀе гулло бах и малайкаш. ТӀаккха эцу малайкаша массара а Деле веха воьху иза. Муха аьлла хеташ хьуна, бусалба вежарий, эцу буьйсанна Деле хьайн гечдар доьхуш хьо воьлхучу хенахь, и малайкаш дерриге тӀе а гулделла, Деле хьо воьхуш ду. Хьуна гечдар доьхуш ду уьш, хьан тоба къобалде бохуш ду уьш, Деле яккха уьш хьуна доӀанаш деш Деле хьо воьхуш ду уьш. Боккха бохь буй сан бусалба вежарий, жимма шегахь хьекъал долуш, кхетам болуш волу стага, иштта арена дӀайохуьйтур йолу буьйса яц иза. Йоккха хӀонц ю иза, бусалба вежарий. Цундела, бусалба вежарий, и Лайлатул-Къадр буьйсанна, эцу буьйсанна долуш долу беркаташ лахар, иза а хьо бусалба динехь суннаташах ду иза, хьо исламо шега сутара вина хӀума ду иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга весеташ а деш, шегара масал гайтина, тӀаккха бохь бу иза, бусалба вежарий. «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا», ийманехь а волуш, Делера йоле сатуьйсуш а волуш, цӀеначу ниятца и Къадр буьйсанна дендинарг мила валахь, «غفر له ما تقدم من ذنبه», цуьнан дӀадахана долу къиношна Дала гечдийр ду бохуш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн шена кхаанаш баьхна буьйса ю иза, бусалба вежарий. Цундела эцу буьйсанна къаьсттина маьждигехь иӀтикафан сацар. Маьждиг чохь иӀтикаф деш, цу чохь Ӏар, эцу чохь Ӏибадат дар, иза чӀогӀа деза ду иза, суннатехь ду иза, эцу буьйсанна мелла дукха доӀанаш дойла, Деле гечдар доьхийла, воьлхийла, тобанаш дойла, Деле шена ялсамане йоьхийла, жоьжахатенах, каш Ӏазабах ша хьалхаваккха бохуш доьхийла, дуьненан беркаташ деха, дуьненан аьтту а беха мегар ду, массо а диканиг деха мегар долуш, деха дезаш еза буьйса ю иза. Делахь а, хьо юкъайолу делахь, иӀтикаф буьйса яккха олий, бераш кегийнаш хьа а богӀий, телефонаш хьа а оьций, и смартфонаш кегош Ӏар иза, иӀтикаф ларъяр дац аса хьалхе дӀабогӀу. ХӀора буьйсаночу Ӏибадат деш болчарна новкъарлонаш ю, кегий бераш дац шуна аса дуьйцурш. Андабевлла нах бу, телефонаш кегош Ӏа, царна иӀтикаф ца хуьлу, цунах цхьа а ял ца хуьлу. Нагахь санна со иӀтикафан вогӀу аьлла хьан вогӀуш волчо, аса цкъа цхьана буьйсанна ма лахь хьайн телефонаш хьаяккхера, аса хьаяккха телефонаш гай езара шу мел дукха яра уьш. Цхьаьна цхьа телефон йоцуш ца вена, ша верг телефон чохь вена. Телефонаш цӀахь йити вола, АллахӀ волчуьнга тоба де вогӀуш валахь, Лайлатул-Къадр буьйса ларъяхьа вогӀуш валахь, хьайн телефон хьайн цӀахь Ӏадда а йити, тӀаккха хьан вола, тӀаккха хьан ният дика хир ду хьуна, тӀаккха ахь са а йоккхур ю хьуна, тӀаккха ахь гуш болчарна новкъарло йийр яц хьуна. Цундела, бусалба вежарий, иштта еза буьйса ю-кх вайн тӀейогӀуш, ладогӀий ма йиталаш, къахьегалаш, оцу буьйсанна хьалхӀитталаш. Уггар кӀеззиг оцу буьйсанна терхье дахчий а, тӀаккха оцу Лайлатул-Къадр юкъа нислур ду шу. Терхьаш юкъара ма делаш, бусалба вежарий. Аса везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀора шарахь эцу Лайлатул-Къадр буьйсанна юкъа нисдойла вай. ХӀора шарахь, бусалба вежарий. Аса везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀокху мархин баттахь жоьжахатина хьалха дитинчарах дойла вай. Аса везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀокху мархин баттахь шен къинхетам бина гечдинчарах дойла вай. Аса везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен доӀанаш жоп деллачарах дойла вай. Аса везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен дикачу, шен цӀеначу лайшех дойла вай, бусалба вежарий. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد